Enggak. Aku tadi itu pakai sambal. Pedes makanya. Sambalnya aku semuain. Oke guys, kita lanjut makannya. Halo. Panas. Aku rasa ayam, tapi nggak ada ayamnya. Gimana coba? Rasa ayam tapi nggak ada ayamnya. Pedes banget. Aku mau minum dulu ya. Bye. Oke guys, aku udah di sini. Oke, kita makan lagi. Oh, ini kalian bisa lihat asapnya nggak? Panas. Panas banget. Ini panas banget. Bentar. Bentar. Jatuh tadi guys. Jatuh lagi. Udah dulu guys, sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.